Yan guys. Ito guys ng sinigang na bangus. Yan, may tayo dito. Yan, may kamote. Ay, kamote. Kangkong. Kamatis. Saka itong siling haba. Awa. Apat na kamatis na guys. Okay. Bangus. Luto tayo guys ng sinigang na bangus. Yan. Bangus. May kamatis tayo dito guys. Luya. Bigyan luya para tanggalan sa bawang sibuyas. Siling haba. Kangkong. Yan. Saba. Bitchin. Asin. Yan. Sinigang na bangus. Yan. Ang daming sabaw yan guys. Sige. Sinigang. Yun. Kulong-kulo guys. Sinigang na bangus. Tignan natin sa bawah. Kangkong. Guys, kulong-kulong, sarap guys. Yan, sarap. Bangus. Yan.